Luɔɔni ciɛn la walät ɛ jɛn la jiɛŋä ni ciɛŋ walät kä la go̱r rɔ ni ruac kä tɛ jiɔni tɛ kɔn kɛ puɔ̱ny ni cɛ luaŋ. Ɛn walɛ mi cɛ la walät ci puɔ̱ny ni pa̱a̱r bä la walät ci puɔ̱ny ni la pa̱a̱r. So min dee lar yɛ, yɛn nuɔrɛ diaal mɔc ŋä kɛ tham ram mi ci bɛ rɛy ni walɛ mɔc kɛ tham. Kɛ ca bi jɛ nyin kä kɛ 20 minute, 20 minute kä rɔ̱diɛn mi wakɛ rep bi kɛ la 25. So mi wakɛ rep bi la 25. Ca bi jɛ nyin kɛ wä ni bä wä lɛ ca bi jɛ nyin. So mɔc ŋä kɛ tham, mɔc ŋä kɛ yɛ ca bi jɛ nyin. So min bɛ ŋä raar kɛ rɛw kɛl, our condolence kä wut in cɔal i̱ Nɛri mi la te kä SPLM-IO, mi ci yieen jiɛn kä Canada, ram kɛl, kä ji̱ Equatoria ti cuɔ̱ŋ kɔn kɛl, kä ram kɛl mi ci cuɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, our condolence to ji̱ ciëndɛ, kɛnɛ ciɛ manä, banɛ jɛ bi condolence kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ko ran mi cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛl. Na gɔaa ni wu bia nyuɔ̱th na ŋa cɛ kɔn cuɔ̱ŋ rɛy kɛɛl. Kä bia nyuɔ̱th gaat kɛ, kä bia nyuɔ̱th ciɛ manä, kä bia nyuɔ̱th ji̱ ciɛ ni ram mi cuɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Kɔn ni mi nak kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ 213. Cuŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Cuŋ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci ŋa liŋ a gɔaa derɛ yɛ lar. Derɛ gɔr mi ci ŋa liŋ gɔaa kä mi liŋ ŋa. Kä derɛ gɔaa. Mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Mɔ cɛ ŋa yɛr. Rɛw dɛ min dɛ diɛn. Ɛ duŋ nyuɔŋ. Min an tɛrɛ nyuɔŋ thɔŋ mi min tekä Panyiar. Min tekä Panyiar, cɛ tuɔ, but cɛ gɔaa lɔŋ thilɛ katharat. Ni bä lar yɛn nuɔrɛ thilɛ katharat ti ŋuan, ni min jɛn wä cɛ cieŋ waŋ, lakin cikɛ cieŋ ti ŋuan bä. Jɛn ɛ kualɛ kɔl la na cäŋ dan dhɔr gal wa yi̱i̱ nan. La wee gal wa yi̱i̱ nan, mi ci bunɛ wi̱i̱ thil ɛ nyɔŋ nan, mi ci cay bunɛ wi̱i̱ thil. Ɛ ji̱n tɛkɛ bä wi̱i̱ gurɛ nyuɔ̱ŋ. Bi guɛlä rɔ dee, bi guɛlä rɔ ril. Ɛ rɛ nyuɔ̱ŋ inan ca jäl ɔ rɛ nyuɔ̱ŋ inan, ca pär kɛ jäl ɔ rɛ nyuɔ̱ŋ. Gɔaa ni wä bi ŋa̱c jäli, jäli gɔaa. Cäŋ ruac mi go̱o̱r ruac ji̱ kɛ kui̱diɛn nyuɔ̱ŋ la lat ni mi nan in bi rɔɔdɛ kɛ wä bi lat. Kɛ wä rɛ nyuɔ̱ŋ, caŋ kɛ jɛ gaat kɛ, gaat nyuɔ̱ŋ caŋ kɛ jɛ kɛ. Cäŋ a gat nyuɔ̱ŋ mi wä ni dɔk, kɛ cɛ wä ni rɛy Pangak, kɛ cɛ wä ni rɛy Lene, kɛ cɛ ŋut ɛ jɔc ɛ wä wur ɛ mɔ ɛ wur nyuɔ̱ŋ. Cɛ liak ni gat nyuɔ̱ŋ kärɔɔdiɛn, kɛ cɛ lɛ wä, cɛ liak ni thok duël kɛn. Pek kä wä thok duël inan, rɛy nuɔrä, mɛ ca yiëë piny. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Yɛn gat nyuɔ̱ŋ diaal cuŋ nɛy kɛ yɛ kɛɛl, yɛn gat Panyiar cuŋ nɛy kɛ yɛ kɛɛl, banɛ yɛn nyier Panyiar cuŋ nɛy kɛ yɛ kɛɛl, kɔn nuɔrä diaal. Mi ca lɛl kä yɛ kɛ bɔ ca bo̱o̱r yɛ ca kɔn nɛn, kä cuŋ nɛy kɛ yɛ kɛɛl. Cɛ rɛ mëë canɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ Pangak, kä canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Nasir, kä canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Luŋucop. A gua̱th tëë kɔn ëë ca bo̱k kɛn diaal, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Bul. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɛn ram mi ca bo̱k kä kɔn nuɔɔrä mi ca dhɔr ɛ bo̱k. Canɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl. Kä canɛ nyuɔth jɛ ɣöö kɔn gaat nuɔɔrä cuŋ nɛy kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛ ɣöö nuɔɔr, mi kɛ kɛɛl kä jɛl ɛ kɛɛl. Ɛ jɛ nan in diɛ lar yɛ kä ɣöö nuɔɔr kä thuŋ nuɔɔrä kɛn. Ti kɔn thuk ti go̱o̱l. Jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Di wä nɛnɛ mi ci tuɔɔk nyuɔ̱ŋ. Ŋuɔ̱tdɛ kä guɛy inɛ jɛ mɔ bɛ ni run ɛ ko̱t ɛ pany tɛ go̱o̱rä kɛ gat nyuɔ̱ŋ kɛ go̱o̱rɛ ɣöö derɛ use. Especially ŋän bɛ lar kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ raa ŋa̱cɛ naath ŋa̱cɛ kɛ gat nyuɔ̱ŋ ti kɔn in dɔ̱ŋ dee ran use ɛ kumɛ. Cɛ kɛ former Mapath ɛ wal, mëë former Mapath ɛ lap general, kɛ dhol nyuɔ̱ŋ ɛ lap nyuɔn jɔa. Kä ca ram gɔrɛ ciör ram ma wa ciör kä yɛn gat nyuɔn gɔrɛ ciör mi cɛ ciör dɛ William Nyuɔn jɔa kɛ William Nyuɔn. Mëë la tekɛ kɛ biɛl pam kä ŋot kɛ biɛl pam mɛ general. Kɛ dɔŋ ba use, kɛ dɔŋ ba use ba jiɔ naŋ ni ko̱r nyuɔn. Yɛn gaat nyuɔn bä, bɛ tɛmɛ kɛ gaat nyuɔn ti bɛ use, lakin general William, diɛw jɛ ba use. Cäŋ banɛ lɛ nyuɔn la dɛ run muɔlɛ biaŋ jiɔ dɛn. Mëë dan ni ci lar. Cɛ rɛ mi cɛ bi la gua̱dɛ ko jɛ ram mi dan ca use mi a jakä ma pöth mi dan. Kä dee nyɔk kɛ yuɔth Nyuɔn jɔa. Cɔal Nyuɔn jɔa ya cɔal William Nyuɔn jɔa. Kɛ dɔŋ dee nyɔk kɛ yuɔth run kɛnɛ muɔlä. Derɛ gaat nyuɔn kɛ piny dee naŋ kɛ piny kä wä bi wi̱i̱ yiëë gaat nyuɔn. My message to ji̱, gat jɔa ŋa̱c ji̱ gɔaa, William Nyuɔn ŋa̱c ji̱ gɔaa, ŋa̱c ni ŋa̱c character ru. Mi wa̱i̱ wä jiök kumɛ nɛ nɛ ji̱n ciɛ wä ci kɔ wee ji̱ rɛ nyuɔ̱ŋ mëë dan ni ji̱n nyɔrɔ wä nyuɔ̱ŋ cu wäk. Kɛ te pa̱ny la jiäk ni ɛ gat Nathɛr bɛ wakä Nathɛr. Bɛ jiɛn ni gat Pangak bɛ wakä Pangak. Bɛ jiɛn ni gat Bintiw bɛ wakä Bintiw. Bɛ jiɛn ni gat Lënä bɛ wakä Lënä. Bɛ jiɛn ni gat Bulä ciɛ mi la ɣɔw ɛ wur in cɔal ɛ gat ɛmɛ bɛ la ɣɔw rɛy Bulä mɛ la bɛ Matthew Pul Jaŋ la ɣɔw rɛy Bulä. The same thing mi cɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ ji̱n dhol dhɔaar ɛmɛ nɛ bɛ go̱r ɛ wä bɛ i̱ wa dhɔr ɛmɔ ku bi rɔw näk kɛ ciɛ muɔrä. Ciɛ mi ji̱ Nathɛr kuenyɛ kɛ wa ji̱ Nathɛr wä näk kɛn ji̱ Maiwut ciɛ ta̱a̱n te na lul gar kuɔth ni la wä kɛ kɛ wä ba gat Maiwut wä näk kɛn. Bɛ ji̱ kueny raan gar Pangak kuenyɛ kɛ ba ji̱ Pangak wä näk kɛn. Ɛnɔ a jiɛ la lät ɛnɔnɔ. Cɛ kɛ jɔrɔl dan ni liɛŋ ca näk Pangak mëë nak a thuk yiër. Mëë cɛ lar ciötdɛ dhol Pangak ni dhol Jidhirɛ kä ca näk thuk yiër. Ɛnɔnɔ la jɛ raandun jɛ raandun kun näk yɛn kä mi cia näk bɛ näk. Kɛ lar kɛ ɛ kumɛ ja̱a̱n ɛnɔ yuɔth in kuɛ yuth ni kɔn. Mä liɛŋ ŋä yɛn gar ɛ nyɔŋ go̱rɛ nyuur kɛ William Nyuɔn go̱rɛ jɛ la William Nyuɔn. Go̱rɛ jɛ bia lar jɛ wun nɛ mi wa kuany kä Jubɛ ji̱n ni naŋ ni ko̱r nyɔŋ bä jɛ cɛ naŋ. Jɛ ci gaat nyɔŋ kä cɛ wä näk. Jɛ ni lar yɛn ɛ William Nyuɔn jɔa mɛ bɛ liŋ ɛ math jɛ mɛ kɛ ba liŋ ɛ ram mi thiek ɛ jɛ kä yɛn gar ɛ nyɔŋ jɛ ja̱ kä jɛ bɛ jiön nɛ mɔ mɔ tuɔɔrɛ nyɔŋ ɔ cu wä thi̱n. Kɛ ɣöö bi wä bi gaat nyɔŋ bikɛ wä na cɛ bi gɔaa bi gaat pany jiaar bikɛ wä na cɛ bi gɔaa. Cu bi wä bi gaat pany jiaar bikɛ wä na pany jiaar. Cɛ gɔaa wä bi gaat pany jiaar bikɛ wä na cɛ rɔ lot. Kɛ ɣöö yɛn jɔrɔl ti kɔn ba kuany ni yɛ ŋa̱c jɛ ba raan cɔl kä yɛ ba raan moc ragaw ba raan nyɔk moc kɛ guɔ̱r. Mɛ William dɔ̱ŋ ba cɔl kɛ juɔm ba moc kɛ guɔ̱r kɛ juɔm mi ba jɛ wä na gaat. So mi dee lar yɛ yɛn jɔrɔl ti kɔn bä yɛn gaat nyɔŋ ti ɔ kiɛ tɔ jɔrɔl a raan ca bi jɛ kärɛ nyɔŋ. Ciɛ mi la jakɛ Matthew Pul Jaŋ wä na gaat Bulä. Ëë wä nɔ ni kɔ gan Bulä. Ëë wä na gaat Bulä. Ba ja. Ciɛ mi a kɔn cɔr a lɛy naŋ ëë kɔn cɔr a lɛy. Wä na ɛ bɛ chemical wä tha̱a̱ny nyin wä nɛ ɛ ba gaat Nathɛr ɛ ba bok ɛ chemical. Bɛ tha̱a̱ny nyin jɛn wur in cɔal ɛ kɔaŋ ɛ la bɛ James kɔaŋ col. Ɛ bɛ wä tha̱a̱ny nyin nɛ ɛ ba gaat ɛ ba kɛ bok ɛ chemical. Kuɛl ɛ guil ɛ pɛl ɛ jaŋ. La no̱o̱ŋ ɛ dhol dhɔaarun kɛ dhol ciënun bɛ kulɛ jiök wä nyieyni kɛ na. Cɛ kɔ jiök kä jɛ rɔ la kɔn ji̱ Pangak cakɔ wä nä. Kuɛl ɛ guil ɛ nɔnɔ wur mi bum mi gɔaa mi kärɛ nɛn ni wur dan nakɛ wur mi bum mi gɔaa mi ŋa̱ckɛ. Bä la tɛɛr ko̱r ni kɛ SPLA mät tɛ la tɛɛr ko̱r ɛ ŋuan. Kä ca nä kɛ di pa̱ny. Nakɛ jɛ nakɛ Pangak. The same thing kä Nathɛr. Bɛ gaat Nathɛr bɛ kɔaŋ col bɛ jiɔ ji̱n wärɛ a gaat Nathɛr mi ci gaat Nathɛr mi ci kɛ näk kɛ ba inä. Wala muɔ ji̱ two choice. Ɛn wä bi ji̱ ciënun näk kɛ ba inä. Kä bɛ kula kathara kärɛw lar kɛ wuri jɔal ɛ puɔc jɔa. Kɛ ca cɔl ɛ puɔc jɔa ga jiɔ kɛ ga ja luaŋä. Puɔc jɔa ca kulɛ jiɔ nyal nɛ nɛ ɛ puɔc cɛ nyal kulɛ jiɔ ŋänɛ ŋänɛ ca kulɛ jiɔ puɔc bi thal kuɔn. Bi thal kum mi gɔaa, kun mi gɔaa bi mi. Cɛ wä ɣɔɔ. Mi a nɔ kum mi gɔaa, mi a moc kɛ liɛth kum ya rial lä kɛ ya kum kuilɛ. Tin liɛth jɛ nɛ kum. Mi yɛ ku yɛn ɛ kum. Kä wan kɛ ni jɛ. Mi yɛ ku yɛn yɛ tun ɛ kan. Ɛ duun ɛ deth, ɛ duun ɛ deth, ɛ duun ɛ deth, ɛ duun ɛ deth. Ca jiö ɣac cɛ ku thuɔm mi̱eth. Ca jiö ji̱n puɔ̱c ɛn ɛ. Ci cam mi nɛ kuɔn nan ɣɔ̱a̱n nɛ ji̱ kɛ wä dɔ̱ŋ ci bi mi̱eth ciënda. Ci cam mi nɛ kuɔn nan ɛ. Ay puɔ̱c can da̱k. Ca jiö yiëë. Cɛ jiök kä cäŋ ca ja̱a̱k bä kɛ thok ɛ puɔthɛ. Cɛ cäŋ ca ja̱a̱k bä. Cɛ wee ci mi ka ca yɛ kä yɛw ci yom kä yɛ kuɔn i̱ cam. Ci mi ka ca yɛ kä yɛw ci yom kä yɛ kuɔn i̱ cam. Cɛ nyal nyuɔn ɛ ci mi ka tharɛ kä rɛw. Ci jiɛ bä kä yɛ kuɔn i̱ cam bä. Kɛ wee ma jɛ rɔ kɛ yɛ ka tharɛ kä rɛw. So ɛ wee ja̱ŋ mi kɔn ka tharɛ kä rɛw. Ɛ wee jɔrɔ luŋ banɛ bä nä jɔrɔ lan. Kä ram mi naan i̱ no̱ŋ ɛ kɔn bi nyieth kɔn mi ka̱n jɛ nä bɛ kɔn nä gatdan. Ɛ jɛn in jiäk kä ja̱ŋ nɔnɔ ko̱n ja̱ŋ mi kɔn kɛ tha̱rɛ kärɛw cɛ nɛ duŋ puɔc jɔa. Cɔal puɔc waŋ, sorry, puɔc waŋ. Puɔc waŋ jɛn ɔn ca ciöt ɛ gɔ̱r a bi ŋäc ɛ puɔc waŋ. So dɔnɔ a jɛ naan in ben ŋäraar bap lat i̱ cä bi jäny. Ci min in kä cikɛ ci wä guäth in go̱o̱rä bap kam ni yɛ message kä wä min naan in tuɔɔk. Rɛy Bentiu rɛy nyuɔ̱ŋ thɔŋ mi kɛ rɛy Panyijiar ɛn wä nɛnɛ ba use Panyijiar run kä canɛ jɛ go̱o̱rä ni wä nɛnɛ gaat Panyijiar ba kɛ use. Kä yɛn jɔrɔl ti kɔn tɔ jɔrɔl la gaat Bentiu yɛ ca wä use män yɛn gaat Pangak yɛn män yɛn gaat Nasir kɛ wä ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ jiɛ la use ni kɔn. Ja̱ŋ cɛ rɔɔdɛ jiɛ la use ni kɔn. So mi lul rɔɔdɛ dee nɛ lɛ kal cuɔ̱ŋ ca kɔn dee lɛ use. Dee nɛ lɛ go̱r ni wun nɛ ca kɔn dee mi kɛ ca yɛ kɛ yɛw. Lar kɛ puɔy waŋ ca kɔn dee mi kɛ ca yɛ kɛ yɛw. Dee kula kɛ ca yɛ kɛ kɛy. Dee nɔ ŋa̱cni wä yieth ni kɔn kɛ jɛ ja̱ŋ kɛ ca yɛ kɛ kɛy ɛnɔ lar kɛ ɛ gar mɛ ɛ puɔy waŋ. Ɛ puɔy waŋ, ɛ puɔy waŋ. Thank you, thank you. Ɛ puɔy waŋ dee kɔn dee wä la kɛ ca yɛ kɛ kɛy. Dee nɛ ku mɔ nyɛ kɛ ca yɛ kɛ kɛy ja̱ŋ dee ni nyi̱i̱ kɛ jɛ la kathara kɛ kɛɛl. Cɛ rɛ mi cɛ lar ci mi kɛ ca yɛ kɛ yɛ ci yom kɛ yɛ kɔn cam kathara mi jiek nɔ. So kɔn cam mi kathara kɛ rɛ banɛ jɔrɔ lɔ kɔn na kä ba kɔn na jɔrɔ lɔ kɔn. So jɛ ni ben ŋa ra bab la rin jɔrɔ ti kɔn in tiak ti tɔ dol Bentiu, please. Duŋ mɛ tuɔɔk kä Pɛnjiarɛ, kathara cɛ na bo. But thilɛ kathara ti ŋuan according to information dɔŋ bɛlɛ wä mi nyɔk kɛ jɛ information according to gad Pɛnjiarɛ cɛ ruac kɛ kɛ. Ɛn wä thilɛ kathara ti ŋuan. Mɔ nhɔk kuthɛ ba bikɛ la wan dee kiɛn, bikɛ la thun ɔ dee kiɛn, bikɛ la pɛn piny lɔrɔ. Ban thil kathara ti ŋuan. Pa lɔ kɔn kɛ jɛ kui̱ ɣöö ban thil kathara ti ŋuan kä cuɔrɛ give up. Yɛn waya mi te kä Pɛnjiar ŋuan cuɔrɛ give up. Kua continue ka fɔrɔ kɛɛl. Nyi yɛn tar na dunu ko tar na cuɔw. Cia tɛɛr duer. Ram tɛɛr duer jɛ ram na la dual. Lakin mo tɛɛr na cuɔŋ ci dee dual. Ya, lok rik mi tiakɛ more information about Pɛnjiar. So mi wi gua wä jiɛn na walɛ. Diɛl yɔrɔ kɛ na walɛ, and then biŋ kuën ti ŋuan ti kɔn te thin. So jɛ nan diɛ lar yɛn nɔnɔ. Lok rik, thank you so much. Loŋ la jiɛn ta nin gar mar, so la yɔri jira mi gua loŋ la yɔri. Ba la jiɛn ta nin kä mi cie jɛ ta nin biɛ jɛ. Cɛ tɛm mi lakä. So kɛ bi jɛ ta te pɛny bä wä lät te pɛny bä la wä te break after 3 hour bä na kulɛ bä ciɛ. Then after 3 hour nɔ jɛ lar nɔ kä kɔ. So Pul Jaŋ Tap ca buri cɛ luc Bentiu, lakin thing a good information. Dɔŋ gat kɔn to information ba li nyɔ jak ŋa kɛn cɛ mi cɛ liŋ cɛ wä Bentiu. Diɔk jɛn Salva Kiir ca wä ŋa mi cɔalɛ ca wä ŋa kɛ amara de kor mi dɔŋ bi kulɛ cuɔŋ kɛ juɔmɛ. Ko kun nuɔrɛ lɛ de ci lɔ ne Bol Mel wi̱c. Yɛn jiɔ yɛ Bol Mel ca bay wi̱c kɔn kulɛ ga than an in te kɔn e Bol Mel ka bay wi̱c na jiɔ Bol Mel ca bay wi̱c. Than a kui̱ ne Kiir ɛ jiɛn ne ji̱ Jubɛ kuɛ jɛ kɛn Kiir ɛ jiɛn. Mɔn yɛ go ŋa ka amarat. Yɛ ŋa ka amarat. Thilɛ ilac cɛ wä kɛ gɔaa bä kä thil wä tayar ni jiɛc. Ca tayar ya kɛ shut down dhɔ tayar bä bɛl jiɛ rut kuɛ yɛ kɛ bi jiɛn muɔlɛ. A jɛn ta̱a̱ dee nɔ mi nan dee ruac thil lɔŋ duŋ Kiir kɔ cɛ ŋa kɛ Emirate. Tɛkɛ Emirate te di pany tɛkɛ Amarat. A jɛn ta̱a̱ dee wä bɛ luny jɔw gɔaa cɛ bi luny jɔw nɛy kä thil wä tayar ti jäl. A jɛ te ni kɛn ta̱a̱ wä mani wä cɛ luny jɔw banɛ luɔt lɛ bi jɛ. So run kɛnɛ muɔlɛ mua gua̱c nyɔk kɛ jiäk bɛ nyɔk moc kɛ 15 minutes, 20 minutes te di pany ciɛ mɛ ca kam yɛ mɛ bɛ lɛ nyɔk kam yɛ. And then mani wä cɛ rɛl nyɔk yal kä kɛ wä kin mɛ gɔaa mɛ cɛ ben kɛ jɛ raar. Lakin the most important thing, program bɛ rɛl waŋ lo̱w ni wä la te ji̱ America mɛ tekɛ nin kä te ji̱ Australia. I think a thiaŋ kä kɛ, yeah, is good. Kä ji̱ Africa a thiaŋ bɛ rɛl waŋ program kä kɛ run waŋ, early run waŋ kɛ 4 kä kɔn bialɛ bä ji̱ yɛn ji̱ America. Ɛ te ni la jiök ŋä kɛn nɛ ɛ ci cäŋ ɛ ciɛ la lat di. La ruac ji̱ cäŋ ɛ ciɛ lat di kuni confuse kɛ cäŋ kɛ ni di kɔ la ruac kɛ ji̱. To be honest with you, cä kui̱ ni jɛ wun nɛ diɛ jɛ la ni bia päläkä. Ɛn walɛ mɛ cɛ rɛ mɛ gɔrɛ ŋä on 25 walɛ nu kä kɔn ji̱ America mɛ ŋä on 25 walɛ. On 24, I think 24 bä kulɛ wä ŋä 25. Ko I think Thursday 26. So jɛ nan diɛ lar yɛn nɔ wunɛ ni run bi kula 26 ya 25 walɛ. So ram mi kui̱ walɛ mɛ Wednesday kä nɛy Wednesday walɛ yom arbaha kɛ ku jalab ni. Yɛ ku yom arbaha walɛ cäŋ di kä juɔk kä diɛ lɛ kä pay. So cɛ bi lɛ wä ni ŋän kä nɛ lakin by tomorrow kɛnɛ muɔlɛ muɔl yɛn bä la ruac yɛ bä cäŋ de la lar mɛnɛ dɛdɛ mɛnɛ thaadɛ. Mi cia lɛ guic cɛ dɔŋ cɛ cäŋ de lat kɛnɛ thaadɛ. Bä kɛ la lat in cäŋ de mɛnɛ thaadɛ mɛnɛ dɛdɛ. So bi mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl. Piaŋ muc kɛ final thɔm min gɔaa ko canɛ jiɛ walɛ mɛ. Ɛ thaa bä rɔm tekɛ 20. Thank you so much. Mɔ yɛ ŋä kɛ thɔm, mɔ yɛ ŋä kɛ thɔm, yɛn diaal mɔ cɛ ŋä kɛ thɔm. Ɛ thaa bä rɔm kä Australia, I think, AM now. Ci lɔc tɛɛr kɛ yɛn dämaarä diaal mäni nyɛ maarä diaal ti la guɛl kɛ ŋä. Ran cɛ puɔ̱ny ni luaŋ kɛ jɔk ɛ pay wä. But ci puɔ̱ny ni cɛ pär cɛ lɛ bä lät. Kä on 25 wala thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Gadit, thank you. Wala mɛ on 25. Thank you, Gadit, thank you, thank you, boss, thank you, boss. Boss Kong, thank you so much. Yɛn diaal cɛ ner. Cɛ buɔm cɛ ner gua̱a̱th ti thi̱n Berlin, Turkey, kɛ Turkey cɛ ner gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Yɛn nyɛrɛ diaal, mɛnɛ yɛn garɛ diaal, ram ka ciötdɛ kɛ ram bi ciötdɛ nɛn ɛ wänɛ. At this time, thank you. Ni ciötdan gua̱a̱th ma bi ben ni ti kɔn a ben ni ciaŋ, ti kɔn a moc kɛ na thɔm ni ciaŋ. Dɔ̱ŋ banɛ lɛl, dɔ̱ŋ ba rɔ moc kɛ giɛp ni bi gua̱a̱th ni a bi ben ni. Kɛ cɛ jiök kɛ Saturday, kɛ Sunday, bɛ kam report, kä ti tɔt ti kɔn in ci ben ŋuan kɛ lɔŋ cikɛ ti tɔt. Ti kɔn in canɛ jiɛ, ti kɔn in ca contribution ni nɛn. Ya, ca wä ci na nyieeny bä ci a guɛlɛ kɛnɛ garä Pangak cikɛ nyieeny, kä diɛl. Tɛkɛ ram kɛnɛ Atar, tɛkɛ ram ciɛ lɛ gɔr ŋä, Garbul, thank you so much. Cɛ wä ci garä cikɛ nyieeny kä diɛl, kɛnɛ Atar. So, banɛ news kiɛn dɔ̱ŋ banɛ kɛnɛ jiɛn walɛ. Kɛ run kɛ run waŋ run, bä bɛ ra run kɛ run waŋ kä kɔn ji̱ US. Run kɛ run waŋ run kɔn ji̱ bɛ ra, lakin bä ji̱ Seattle bä kɛ dhulum kɔ, bä kɔ la thaa diɔk kɛ thaa ŋuan. Kɛ bɛ la thaa dhiec, kɛ bɛ la thaa ŋuan kɛ bɛ ra run kɛ thaa bäkɛl kɛ thaa dhiec. Bä wa thuɔk kɛ lat bä bɛ ra, bɛ nyɔk kuën mɔ ci rɔɔdɛ lut rɔ. I̱ mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl cɛ ner yɛn nyɛrɛ diaal kä Nairobi, kä Kenya, kä kɛm kä Kakuma, kä kɛm kä Palbek, Palbek, ya, Palbek, kä kɛm kä Biala, kä kɛm kä Panyido, kä kɛm Tharpam, kä kɛm ti kɔn ti kä Sudan, dhɔl kä Libya. Yɛn diaal cɛ ner kɛm ti kɔn diaal tanɛ thin, cɛ ŋɛ kɛm kuec ciötdɛ, biaŋ lɛ luäk kɛ ciötdɛ, kɛ kɛm ni dɔŋ kuec ciötkiɛn kɛ diaal, cɛ ner kɛ kɛm ti a thin yɛn nyɛrɛ diaal rɔm a gaat. Män diaal rɔm kɛ gaat cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal ti rɔm a gaat rɛn, cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Mani yɛn wun ti kɔn bä, ti rɔm a gaat rɛn bä, ti raar rɔm a gaat däman, kä rɔm a gaat nyiman, kä rɔm a gaat wac ni cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Tɛ ram rɔm gaat rɛn bä te di pa̱ny, kä tɛ raar wuni. Tɛ ni kɛ mɛr kɛ mɛ kä gɔr gaat rɛn, tɛ thin ram mɔ. Ti nyimandan ni Greentown kä Australia. Nyimandan ni Greentown kä Australia. Cɛ rɔ lek organization mi gɔaa mi lo̱ rɛt ni thin. Nyimandan ni Greentown kä Australia. Cɛ rɔ lek organization mi luɔk gaat thin. So Greentown bi ni ji̱ lar thank you, bi gua ben ko ba ji̱ bi la na ba lar thank you rɛy nuɔrɛ. Ɛn wun ni la ri mi gɔaa. Ko ram mi gɔaa la rɛy dhɔran. La lar kɛ ji̱ ŋa ci mi gɔaa lar ba lar thank you. Ɛ gar nyal, ɛ gar wurɛ, ɛ ciek, ba lar thank you, ba ji̱ ci mi gɔaa lel. Ɛ nyier diaal mi la liɛm mi tër kun diaal organization ni diaal lel kɛ bɛdɛl banɛ yio̱w la ja̱a̱n ɛ kɔn diaal banɛ yio̱w la ja̱a̱n. Lar kɛ kɛ organization ni ba wul ba gaat gɔ̱a̱r kä ba duel gɔ̱a̱r lel kä ba ti ciar wek kɛ yio̱w kä kɛm ni. Mi canɛ jɛ lɛl mi cäŋ kɛl bä dhɛrɛ ŋu lo̱o̱ community dan. So cie mi lar kɛ ɛ nyimandan ni Greentown. Greentown kä Australia cakɔ ji̱ la tɛth lɔaac bi cäŋ ben bä bakɔ ji̱ bɛ lar thank you kɔn wärä diaal. Yɛn i̱ kɔn te kä US ɛŋun ɛmɛ, Gathuan, Rɛ̈thuan, te kɔn col duɔl kä ɣöö duɔl te kɛ duɔl kä Omaha kɛ cäŋ kä 7 kä pay 7. Ɛ jɛn ɛ bɛ duɔl ɛ bɛ cɔl. So duɔl ɛmɔ banɛ wä guic kɛ briefing bä lar kɛ jɛn cɛ wä piny. Briefing in an bɛ wä lar kɔn banɛ jɛ lɛ wä liŋ kä jɛ. Ko raan mi cɛ cɔl i̱ bia kɛ tɛm bä lar yɛ la wiakɛ bia wä liŋ. Sarah mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ Sarah. Ɛ jɛn gɔaa lɔŋ cɛ ner gɔaa tiathin Turkey, cɛ ner gɔaa tiathin kɛ Turkey, ci ner gɔaa tiathin. Bi mal Kuɔth bɛ yɛ keep, kä bi Kuoth bɛ yɛ gaŋ guath ni kun diaal. Ɛn jɛ nan nɔ banɛ lɛ jiɛ run kɛ run waŋ run kulɛ kɛ thiaŋ kä Africa, thiaŋ kä Africa kɛ run waŋ kä US kɛ, I think, kɛ thiaŋ kä Australia. Ba bɛ raar run and then ba news kɛ tɔ lar kɛ tɔ ba goro walɛ mi ci tuɔɔk kä kui̱ mi ci tɛt yieth thinɛ and then gar bul ba. Mi wɛ gua wä jɛ Gadiɛw mi gua jɛ diɛl yɔrɔ kä biŋ lɛ nyɔ brief more ko thira mi ci jɛ kä ji̱ piny ko kiri nin ne kä walɛ thira mi ci jɛ kä ji̱ piny. Tɛm cɛ ran cɛ bi mɛr bä jɔ tɛm detail bä kɛ jiɛn walɛ. Gar bul mi gua jɛ Gadilɛ mi gua jɛ diɛl yɔrɔ kä gar ma. Buk gua̱a̱ wä jɛ gat diɛw. Buk gua̱a̱ jɛ biɛl ɛ yɔr kɛ. Jɛ nɔn bi mal Kuɔth bɛ tɛɛ kɛɛl. Panɛ lɛ ca ni ji̱.